pere, teie õpetaja, kallid sõbrad, tulemast kõigile siia kirikusse piiblikele hetkedele. Ma olen aru saanud, te olete aasta õppinud riigikaitset, õppuse lõpetanud ja nüüd teile siis ka vastavad märk kätte. Meil kirikus on kasutusel üks selline esikene raamat ja siin on igaks päevaks paar salmi piiblist ja üks tänastest salmidest, mis siis on antud üheliseks maiks, reedeks päevaks, on profeet Jeremia raamatus, siis öeldakse nõnda. Ära ütle, ma olen noor, vaid mine kõikjale, kuhu ma sind läkitan, ja räägi kõike, mida ma sind käsin. Aamen. See on selline päris huvitav kokkusattumus tegelikult, et see sain tundub, et sobib ka väga hästi tänasesse päeva. Muidugi see kontekst, kus see sain on öeldud, on natukene teine. See on 100 aastat enne Kristust. Sõnad, ma ütleb profeet Jeremiale, kes oli tolud noor mees, kui ta kutsuti Jumala sõna kuulutama, et mine sinna, kuhu ma lähen, räägi seda, mida ma saab käsin, ära ütle, et ma olen noor. Et sõbrad, ma arvan, et siin seos siiski tänase päevaga ja riigikaitsega on kindlasti ka olemas, sest kui me räägime isamaast, kui me räägime sellest, et meil tuleb teda kaitsta, kui me räägime vabadusest, siis tegelikult need on kõik sellised väga religioossed ja usulised mõisted ja seotud kindlasti kiriku ja Jumal. Saksa gümnaasiumi poisid ajatamistuses teavad, et on kehad, füüsiline kehad, mida ei saa mõne teise kui juhtuvad. Nii et jätke nüüd sümboli meelde. Ei pea alati särama ja iga päeva kinnitama, et ma olen valmis Eesti ees. See on teie sees. Ja see on ilmselt seotud ka meie usuga, Luteri usuga, et ta on ikkagi sisse poole rohkem. Katoliiklus, õigus, väline sära on võibolla meile mitte eriti kohane. Välis sära on meil hästi palju. Praegu kaasa. Teie asi on leida see õige koht, kus seda välis sära endale sisse saab.
on kaitseministeeriumi poolt igale õpilasele kinni. Märk on esimene autasu sellest pikast reast, mida võib-olla kunagi teeb erinevatel ametikohtadel tunnustuse ees saab. Ma ütleksin, et see on väike tunnustus. Märk on kõdele. Ja väga rariteet võib seda alles. Poisid võivad julgeda kanda seda ajateenistuses. Thank you.